Uani Uummannamiit aallakaatitami assigiinngitsut marluk takusaqarfigissavagut. Siullermik utoqqaat peqatigiiffiat nalliuttorsiornerani kaffiseriarfigissavagut. Aappassaattullu Kulturnetimi pulaarneqarsinnaasut ilaat alakkarfigissavagut apersuinertalilaartarlugit. Oqareernittulli siullermik utoqqaat peqatigiiffiat kaffiortitsisoq alakkalaaqqaariartigu. Ullumikkumut tassa uanga upernaaq marlukkunni formandi. Imaat formandi ulloriaasut maqaasigisarparput. Nipikkaritsorsuummat maqaasigisarparput aammalu oqalloriitsorsuup maqaasigisaratsigu. Kisianni tassa arnaannaagaluarluta aamma ingerlaarpugut. Aamma sisamanngornermi tamaasa maani naapeqatigiittarpugut. Tassami sukkulaartaarujoorput taavalu aamma nuannaarput illarujoorput. Pisassatsinnillu eqqartuutit siumut imaluunniit suna pilersaarutiginagu naammassineqartarput. Tassa aamma ima sisamanngornikkut tamaaniittaratta aliikkusersueqatigilaartarluta. Tassani uanga aamma imannak eqqarsartarnersunga imaattoq sungiusarinngaanniikkaluarlugu uani katersortarfinngaanniit eqqarsartitsilaartarama. Soorlu allarutini arlaannik atortulersorluta qanoq iliortarnerujussuit kaavillugit. Ima amerlasoorujussuulluta taamanikkut taamani pisarpugut. Massakkut kisianni taanna uanganerparsuma sanariarmat eqqarsartitsisarnerujussuup siulittaasuni innaartup ilaasoq maani imaassuinnarpoq. Orniguttarpugut. Nuannersorujussuuvoq utoqqaasuni ilaasortaaneq ataatsimeersuartorujussuusarpoq. Soorlu ila utoqqaat peqatigiiffeqarnerat aamma siunertaqarsimassaaq. Tassa siunertaqarpoq utoqqaat soorlu angerlarsimassatut ilaanni imminnut pisortiorujoortutit aammalu ima eqqarsarujoortutit. Taava ornigukkaangat peqatigiiffinngaanniit aamma nuannaarlutik ataatsimoortaalertarput. Aammalu ilaanni nerillattaasaratta soorlu ima qaammat ataasiarluta suptoqatigiilluta tassa aamma taanna ima iluaqutaasarpoq tamatsinnut suptoqatigiilluta kaffisuulluta ima. Tassa aggernuit tamaasa sutorujoortarput kisianni qaammat ataasiarluta suppinnguit arlaannik nerilaartarput. Tassa taanna eqqarsartarniluguit eqqaasaa uanga aamma ilaaffiginikuugaluguit eqqarsaatissarput. Maani katersortarfinngaanniit tassa talitereeriarluta eqqarsaartaratta. Taava massakkut peqatigiiffinnguaqaleriarmat soorlu sinerissami taama utoqqaat immikkoortortannguit aamma peqatigiiffinngaanniit ilaasortaasarput. Aamma taanna ima paasilluariarnikku ilaasortaavunga paasilluariarnikku tassa halv marlunngornikkut eqqarsaartarput taava isiginnaartarpugut piareereersimasut eqqarsaartut aammalu atortunnguanik peqalaareerami. Tassa aatsaat soorlu ajaappiannguit aamma tamakku atortarnissaat ataatsimoorluta eqqartornikuuvugut. Suli maani utoqqarnut peqatigiiffitsinni ima ikittunnguit ilaasortapput kisianni neriuppunga aamma paaseqatigiilluta. Marluk tappikani naapittalernerat. Louise, taamatut eqqarsartitsigaavit. Malugisarpassuartaatigut. Assorujuk malugisarpaa ilaat soorlumi seeqquluttorusaarta aamma arlallit ila. Soorlumiunniit seeqqut eqqaatsisut, talimut eqqaatsisut soorlu taamaliortut assi aamma qujanartarami taanna eqqarsaartitsilaartarneq. Ima kajugissaarusuppakka utoqqaat arlaliupput utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortanngoqqullugit soorlumi assut nuannertarpoq ilaasortaalluni tassani aamma sisamanngornikkut katersuutilaartaratta amerlanngikkaluarlutik soorlumi assorsuaq aggertarsutorlutik. Tassa ila rullestolittunnguit aamma eqqarsaatigalugu aamma taakkununnga ilaanni biilersuarnik eqqunneqartarput aamma nuannaarput akunngaarneq aamma issiaannaraluartut ilaanni soorlu aalatitsilaarlutik ima ilaasarput ila issiaannaraluartulluunniit niaqqutit soorlu sinannguaq arlannguaq iluaqutigisarpaat aamma aalalaartarneq taama. Utoqqaat peqatigiiffianut qujavugut. Nunarput tamapajuat kulturnatseqarmat aamma Uummannami kulturnatseqartoqarpoq. Pulaarneqarsinnaasut ilaat Royal Greenlandip kantinaa alakkarraartigu. Tassani sassaalliutigineqarput Royal Greenlandip tunisassiarisartagai. Iggavimmiullu siulliullugit pulaartigit. Taava qalerallit ovnikkut, taava suluppaakkat, taavalu frikadelle. Ikani saveqarpoq. Aa, aa. Mamarineqarluarput. Ja, assorujussuaq mamarsaappunga. Siorna 120 sanagama. Massakkut 200. Aammami ingerlapallapput. Una. Grønland kassaalliutigisaat qanorput? Maammaat. Sulerpit? Qaleralittartunga akoorlugu. Assormama. Sumai Grønland tusassiat mamarluarput. Taama. Royal Greenland qutsavigeriarlugu Nukissajorfiit Imeqarfiannut nuuppugut. Tassanilu nakkutilliisuat Lars Kruse oqaloqatigissuara. Tassa Quttormiit Royal imertarpoq. Ukua aqqusaarlugit. Ukiukkut Qerisunnginnerusamatta. Anlæg uninngagaluarpoq. Kuutsitilaartuartarpugut. Tassanngaanniit qamunga. Silaannajaarneqartarpoq imeq. Isortoq takusinnaavarput. Uunga aamma. Silaannajaarlugu. Imeq silaannajaarlugu. Naqqaniipput. Imaat silaannarmi Royal. Silaannarmi puasarsinnaasoq. Aa. Aamma. Tassani. Imeq silaannajaarlugu qamunga. Forfilteri pakkittoq. Forfilteri? Forfilteri, ja. Ukua sioqqaakakkua. Taava automatiskimik aamma nammineq taakku sioqqat. Silaannarmik taava imermillu miguiarneqartarput. Taava aamma una efterfilteri. Tappanngaanniit ukuuna. Taqqittartakanunga. Ukua sioqqat. Aamma minguiaataapput taava sioqqat ukuaqqalli. Taava. Blackout. Blackout. Ukua sioqqaqalli, immiuk mangisusiaqasusiat SPH-mi taasartaqarput. Aaqqittarpaat qaffalaarlugu. Atsip appasippallaaraangat. Taava imeq kloreqanngitsoq. Suliareqanngitsoq. Taava tungitsinni uani tankiitsinni pisarpoq. Taava tassanngaanniit kananiippoq uilaarpoq. Qamismokki. Takanani uilaarpoq aqqusaarlugu. Uumasuartap piorarnartoq toqorarneqartarput. Tassanngaanniit tanki etsimut, tanki etsiminngaanniit, tanki to-mi ingerlannginnermini klori aqqusaartarpaa. Illoqarfimminngaanniit. Taava illoqarfiup iluani sisamat tigusiffigineqartarput. Imeq qanoq kloreqartiginersoq. Tassa ukuani vandbil allertarfiani. Taavalu Royal Greenlandimi taavalu juarsaqutaani. Kiliffiusarpoq. Suu. Suu. Tigusiffigalugu misissorneqartarpoq qanoq kloreqartiginersoq imeq. Taanna aamma aqunneqarpoq kloreqarpallaaraangat. Piseringspumpit sakkillilaarlugit. Tassa maani suliasili taamaasisarput. Illoqarfik nassiukkaangat. Tassa ullut tamaasa manna misissorneqartarpoq qanoq imerput pH-a kiassusialu. Taava kloreqartiginersorput, taava aamma illoqarfimmi. Tigusaq taakku tamarmik allattorneqartarput ullut tamaasa. Taava weekendini aamma uartiusut tamakku suliarisarput. Siornatigut imaattoq maanna nakorsaanerup saqqumminnikuuaa ila imeq dioxineqartoq. Taanna ilissi arlaatigut kemikaalianik allanut akoqarnersoq misissuiffigisarpisigit? Siornatigut napparsimavimmi imermik allertarpugut napparsimavimminngaanniit misissugasanik tamaani tigussarpugut. Takananngaanniit paasissutissat tigunerusarpagut. Taava Aamma nunaqarfinni ilaanni ukiumut ataaseq imaluunniit marloriarlugu imermik misissuisarput saperparsimaleqarfimminngaanniit. Taava aamma Nuumminngaanniit ilaanni imermik misiligutissani nassiussoqartarpoq maanngaanniit. Taakkua maani nakkutilliisut vandmand isumagisarpai. Ukua imerput, eqqaasat taakku kemikaliat imaassinnaavoq eqqaavissuarminngaanneersut tassami imeqarfitsinni puigornersarami. Arlaatigut filtrerneqarsinnaanngillat tamakku naluqaneq. Naluara taakkutsiaq kisianni napparsimaleqarfimminngaanniit paasissutissat kingulliit uagutsinnut tunniunneqartut naapertussagaanni. Ulorianassallu killissaatitaat aamma suli ataateqasorujussuuaat. Suli ataateqasorujussuuaat. Yes, tamakkununnga. Qujan. Illu. Nukissiorfimmut qujavugut. Nukissiorfimmiillu qatserisartunut ingerlaqqippugut. Nakkutilliisullu ilaat Per Bernhardsen pulaartoqarnerat pillugu apersorpara. Ullumikkut taama takusissinersoq soqutiginarluarpa? Ilaana, assorujuk. Makkumi soorlu arlaannik qatserisinnaanermik ajoqersuisarpisi? Uanga qatserissuarnerusoq imaattoq kisuallaat. Makku pikkorissaasarnerit arlaatigut ingerlattarpisi? Pikani. Qulaatungaa. Qulaatungaa. Nuannarineqarpalaartorujuuvoq. Assorujuk. Ukua meeqqat ikinerput tassunga. Arlallit malittuinnaat. Soorunami aamma qatserisartunut nuannaartorinnittoqarpoq. Mali, illit suut pulaarpigit? Qujanaq. Taakku marluinnaat? Qujanaq napparsimavutit manna. Arlaat toqqaagaangit? Aa. Soorlu? Qatserisartunnguussuit? Aa. Arlaatigut apersorpigit suna piumasaqaataanersoq? Naa, imaat. Illit una nukappiaraq qualittuutilaarsinnaaviuk qatserisartunngorusukkuit, taava suna piumasaqaataanersoq qualittuussinnaaviuk? Qatserisartunngorneruni taava 18-ilereersimasariaqarpoq. Taavalu imigassamik ikiaroornartumik atuisuussanngilaq. Tassami soorlu ikiaroornartumik inerteqqutaalluinnarpoq. Imigassaq annikitsunnguamik immaqa oqartunerpaap nalaani pisariaqanngilaq imigassartarneq. Taavalu qasujaatsaartarneq. Inuppeqqissuunissaq. Taavalu qanoq ilinikkulluunniit makissinnaaneq. Ullaassakkulluunniit. Kisianni tassa inersimasunngorput 18 ukioqaleruit. Piumassuseqaruit qatserisartunngorsinnaavutit. Piumasaqaatit qanoq igaajuk? Ii. Ii. Naammassissuigit? Malik, illit qatserisartut iliginikkaluarpit qanoq ippa? Ii. Taava qatserisartunnguussuit allagui? Tassa. Ma asu. Naluara. Nuannaartorinngilaq? Nuannaartorinngilaq? Ii. Ii. Taqqamani iluani suut takuit? Uutta isiaviit. Ilini allani allaaneruppat? Aa. Soqarami? Us. Naluara. Qatserisartoqarfimmiit napparsimaveqarfimmut. Napparsimaveqarfimmilu saqqummiunneqartut arlalissuupput allaammi misissuisoqarluni. Soorlu aap naqitsineranik sukkuinillu misissuisoqarluni. Taamatullu naartuersaatit naartuersittarnerlu pillugit saqqummiisoqarpoq. Taakkulu takulaartigit. Naartuersaataatigut aamakku isertakkat, spirali, Implanoni, taava pessar, taavalu ringi. Kapuuti, kapuut. Pessar. Aamma illiat paatsinik ikkunneqartartoq. Aamma aajuna. Ringi. Taavalu Implanon. Aajuna. Implanoninnguaq naartunaveersaatinik taannannguaq ikkunneqartarpoq. Talimut. Talimut. Tamaanga. Taava aamma atuakkat aamma naartunaveersaat Implanoneertikkaanni paasissutissat atuagannguaq aajuna. Aamma atuagaateqarpugut allanik paasissutissanik imallit. Spiralit assigiinngitsuupput, hormonspiralillu. Taava aamma atuarfimmut aajukua atortakkat quppersagaq. Atuartunik paasissutissanik imalik. Taavalu aamma naartulersimagaanni naartorusunnanilu taava aajukua atortugut. Una maskeraanni nakkartaalersoq. Tassa taamaattarpoq pilaavimmi naartuersittussamik suliarinnileraangamik. Steriliusarput. Taavalu naartuersinniartoq innartinneqartarpoq. Taavalu ammanera asatsillugu aajukua. Asatseriarlugu ammanera asattarpaa. Taavalu ingillugit. Asaatigisaq ingillugit. Taavalu una arnat uttuisa iluanut isertinneqartarpoq. Ukua. Taavalu aattartinneqarlutik. Taavalu aamma ukua tassa uninngatinneqartarput. Arnat iluanut. Taavalu ukua immaqa ammanitta sinaanut pussuisartunnguit uku pussuigaangamik tassa parnaartarput, tassa marluusarput taakku. Taakkua uninngaannassapput aamma tassani. Taavalu arnat ilutussuserput taqqamunga misilittarpaat qanoq ilututiginerluta, kisitsinnguit aajukua. Taavalu taamaaleraangat ammarsaaneq aallartittarpoq. Ukua anneq sililliartuaartarput. Arnat illiata paanut isertittakkat. Sililliartuaartillugit ammarsartarpaa. Taamaaliorluni taava naammagileraangamikku. Ukua assigiinngitsuupput ataasiinnarlutik tiguinnga assersuutisatut. Savittaa ipittuupput, taava arnat iluanut taakkua kiliutigisarpaat taqqamunga. Illiatta iluanut. Taanna naartoq piiarlugu. Taava taamaaleraangamik maskiinamik millutsittarpaat aana. Milluaat. Taqqamunga millutsittarpaa. Taavalu misilittarpaa imaattoq iluaniittoqarnersoq, taava taamaattoqaraangat aamma piiaqqitteriarlugu aamma millorteqqillugu. Illit misiliniarpiuk aamma? Aap, sukua. Misilisinnaavoq. Imaaliulaariuk. Napparsimavimmiit nakorsap illukuanut. Nakorsap illuerinikuusaa qanganisaq maanna katersugaasiviup illuutigilernikuuaa. Tassanilu saqqummersitsisoq apersupallalaarpara. Suluka saqqummersikkitit? Assit assigiinngitsut assilinikuusakka qangami massakkumut-pajaaq. Qanittumi TV-miipputit? Aappi. Taakkua massakkut saqqummersitat allaappat? Allaanerulaarput. Ilaa immaqa ataasiakka ilaapput kisianni allaanerulaat. Taava qanoq massakkut qisuariarfigineqarpa saqqummersitatit? Aatsaat aallartikkatta iluamik imatut suli qisuariartoqanngilaq. Atuakkanik atorniartarfimmi meeqqat 2014-imi tikotkamissimasut saqqummersitsipput. Uummannami meeqqat ilaat Alaskami inuit meerartaannik tikokkamut qaaqqusaasimapput. Tassanilu kulturikkut timersornikkullu katerisimaarsimapput naapeqatigiinneq taaneqarsimasoq Beringia Arctic Games. Ukulu assit takutinneqartut tassanngaanneerput. Tikokkamiikkatta. Uanga isigissuaq. Nuannerpoq taavalu unammisaarluta Arctic Gamesimi. Taava imerfinnappugut, aappalaartut. Taava umiamik unammigatta kalaalertatuaallunga mikinerpaallunga. Tuunngorpugut nuna allamiullu umiami umiartuulluta. Kalaallisuunik atortarpugut, taakanngaanniit atisat misilittarlugit, taavalu misigisarpassuupput, nuannersut, inuit inussiarnersut, nuannaartut. Nuanneqaaq taakaniit. Inuit nuannaartut nuannernerupput taava. Ammaffigillutik nuannertorujussuuvoq. Ataatsimoortarluta nillertaraluaqisoq. 2014-imi tikokkamut qaaqqusaagatta inuit pinnguaataannik unammiartorluta. Inuit nuannersut naapippagut, saamasut, ammasut, inussiarnersullu. Taava unamminerup nalaani Pipaluk umiamik unammimmata Pipaluk ajugaapput. Taavalu umiammi unammilluta uanga ajugaakkuilluta. Nuann. 2011-imi tikokkami. Naggasiutigissuarpullu Uummannami meeqqat nipilersoqatigiit, taakkulu atussuaat qaqqat akornanni Qooqqutigut.